Барығыҙ үҫкәндәрем, тылсымлы әкиәт иленә рәхим итегеҙ. Кешеләр борондан уҡ батырҙарҙы данлаған, ҡурҡаҡтарҙы хурлаған. Халыҡ телендә батырҙар тураһында әллә күпме әкиәттәр, ҡобайырҙар, мәҡәлдәр бар. Тап шундайҙарҙың береһен Алпамыша батыр тигәнде һөйләмәксемен мин һеҙгә бөгөн. Йәгъҙәле Данил, Искәндәр, Шәүрә, юламан йүгерегеҙ минең яныма яҡыныраҡ. Йәгъҙәле, килегеҙ, ултырығыҙ. Телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙ, һеҙ ҙә уйынсыҡтарығыҙҙы ситкәрәк алып ҡуйығыҙ ҙа беҙҙең янға яҡыныраҡ килегеҙ. Дуҫтар, минең һеҙгә бер һорауым бар әле. Батыр булыр өсөн ни кәрәк? Ҡурҡмаҫҡа. Эйе, шулай. Әсәйемә булышһам, ул мине батырым тип һөйә. Олатайым һуғышта булған, вәт исмәһен батыр. Спорт менән шөғөлләнергә кәрәк. Батыр көслө булырға тейеш. Барығыҙ да хаҡлы үҫкәндәрем. Ҡурҡыуҙы еңгән батыр булыр ти халыҡ мәҡәле. Тимәк, батыр булыр өсөн иң тәүҙә ҡурҡыуҙы еңергә кәрәк. Ата-әсәһенә, кешеләргә ярҙам иткән дә батыр була. Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашҡан батырҙар айырым иғтибарға лайыҡ. Нисек ҡурҡмаҫҡа өләсән апай? Мин бал ҡоштарынан да ҡурҡам. Улар сағалар. Бал ҡорттары сабырһыҙҙарҙы яратмай шул. Һелтәнә башланыңмы, ташланыуҙарын көт тә тор. Тимәк, батыр булыр өсөн түҙемле, сабыр да булыу кәрәк. Шулаймы Иламан? Һеҙ, дуҫтарым, көслө берҙе еңер, аҡыллы меңде еңер тигәнде ишеткәнегеҙ бармы? Әйе. Тимәк, батыр тәү сиратта аҡыллы булырға тейеш. Бөгөнгө беҙҙең әкиәтебеҙ дә тап шундай аҡыллы батыр тураһында, Алпамыша тураһында буласаҡ. Борон заманда бер әбей менән бер бабай йәшәгән ти. Уларҙың балалары булмаған. Улар бик фәҡирлектә торғандар ти. Бабай бер байға эшкә йөрөгән. Шулай бер көндө эштән ҡайтыуҙарына бер бала илап ултыра икән ти. Әбей менән бабай ҡыуанып киткәндәр. Был малайға кем тип исем ҡушабыҙ тип һөйләшкәндәр. Әйҙә, Алпамыша булһын тигәндәр. Һәм малайға Алпамыша тип исем ҡушҡандар. Был малай бик таҙа булған. Йыл үҫәһен ай үҫкән, ай үҫәһен көн үҫеп, 1-2 йыл үтеүгә ата-әсәһенә ярҙам итерлек ҙур аҡыллы егет булып буй еткергән ти. Бер ваҡыт эшләп йөрөгәндә Алпамыша яҡындағы бер батшалыҡта майҙан була тигән хәбәр ишеткән. Барып тиҙ генә байҙан ат һораған. Бай ризалығын биргән. Алпамыша аранға табан китеп барғанда башта йүгән, ҡылыс алайым әле тип келәткә кергән. Йүгән менән ҡылысты алғанда былай тип уйлаған. Аранға керәм дә, йүгән шылтырлауына ҡайһы ат боролоп ҡарай, шуны үҙемә алам дигән. Алпамыша аранға кергәс, йүгән шылтырауына бер ҡорсаңғы боролоп ҡараған. Һеҙ ҡорсаңғының нимә икәнен беләһегеҙме? Мине юҡ. Белмәйһегеҙме? Ҡорсаңғы ул эшләп, йонсоп, ябығып бөткән ат була. Алпамыша бәхетем шунан икән тигән дә ошо атты етәкләп алып сығып киткән. Шунан Алпамыша байға барып, байҙан уҡ, һаҙаҡ, ҡылыс һорап алған. Йәгъҙәле кем Алпамыша батыр булып тора? Әйҙә, Данил Алпамыша батыр булһын. Алпамыша атты етәкләгәндә ҡайтыу яғына киткән. Китеп баралар икән, ат ҙурая башлаған. Ҙурайған да шундай матур бер толпарға әйләнгән ти. Бер йылғаға төшөрөп, атын һыу эсереп ала Алпамыша менеп ултыра. Шул ваҡыт теге ат телгә килә. Йәле Алпамыша, күҙеңде йом әле ти. Алпамыша күҙен йомоп, асыуы була, ҡараһа үҙенең өйө янына ҡайтып та еткән икән ти был. Шул кисте ҡунала Алпамыша иртәгәһенә теге батшалыҡҡа майҙанға китә. Майҙанға килеп үтһәләр, һунда халыҡ йыйылған ти. Алпамыша кеше араһына аты менән кермәй бит инде. Атын ебәрергә була. Шул ваҡыт аты уның телгә килә. Һин, Алпамыша, минең 3 ҡылымды алып ҡал ти. Кәрәк булһам, шул ҡылдарыма һыҙғырырһың, мин килеп етермен ти. Алпамыша тап шулай итә. Ҡылдарҙы ала ла халыҡ араһына керә. Тәүҙә ҡарап тора был. Бер батырға ҡаршы бер кем дә көрәшергә сыҡмай. Ҡурҡалар ти. Шул ваҡыт Алпамыша: «Йәгеҙ, килтерегеҙ әле миңә таҫтымалды, мин көрәшкә сығам» тигән. Бөтә халыҡ хайран ҡалған. Көрәштең
Батырдарға көрәшер өсөн нашны нагышлап сигелгән матур тастымалдар биргәндәр. Кемдә кем көрәштә еңеп сыга, шул батырга ошо тастымалды бүләк итеп калдыргандар. Кара әле бигрәк матур итеп сиккәндәр бит Шәүрә. Әйе. Алпамыша Кара батырга каршы көрәшкә сыккан. Эй, алышалар ди булар. Эй, алышалар ди булар. Бер заман тубыкка саклы ергә баткандар. Шул вакыт Алпамыша Кара батырды ердән һөйрәп сыгарган да күккә алактырган ди. Шуннан ергәлә тидермәенсә кире кулына тотып алган ди Кара батырды. Халык хайран калган. Бөтәһелә кул саба башлагандар, Алпамышаны мактагандар, уга бүләктәр биргәндәр. Майданда еңеүсе батырга иң шәп, иң матур бүләк ул сигелгән кулъяулык булган. Кыздар алдан ук батыр өсөн атап матур-матур кулъяулыктар сиккәндәр. Шәүрә, кара әле, яхшымы? Әйе. Бигрәк матур бит. Батшаның шарты былай булган. Кемдә кем Кара батырды еңә, кемдә кем сабып килгән килеш кулса күдәүеннән уг үткәрәм, кемдә кем минең кызымды ашарга килгән алты башлы дөюде үлтерәла, шуга үземнең ярты батшалыгымды бирәм, дигән батша. Был үз шарттың тәүгеһен Алпамыша үтәне бит инде. Хәзер икенчесен үтәргә кирәк. 50 сакрым алыслыкка аттарды сабыштыралар. Теге кулсаны бейек тау башына мендереп куялар. Күз күреме ердән шуга атырга кирәк. Береһе лә үткәрә алмаган шул кулсанан үзенең угын. Алпамыша ерактан ук атып ибәргән икән. Уның угы теге кулсаның күдәүеннән үтеп, майданның кабыртаһына килгәндә кадалган ти. Бөтә халык хайран калган, тагыла кул сапкандар, Алпамыша батырды мактагандар. Икенче бер батшалыктан үс итеп, батша кызын алырга дип 6 башлы аждаһаны ибәрәләр. Батша кызын бер келәткә бикләп куялар. Алпамышаны шул келәт янына алып киләләр. Шул вакыт тудан тудырып, йөр төтрәтеп, теге аждаһа килеп иткән. Алпамыша аждаһага: "Я, алышмы, көрәшме?" дигән. Шуннан булар эй алыша башлагандар. 2 көн, 2 төн бер туктамай алышкандар. 3нче көн дигәндә Алпамыша диюдең адакынсы башын кисеп алып, бер таш астына кыстырып куйган ти. Иреккә сыккан кыдыкай шуннан атаһына кайтып, Алпамыша аждаһаны ла еңде дип әйткән ти. Батша Алпамышаны янына сакырган. "Ярай, рәхмәт, егет. Минең кызымды коткардың, мине куандырдың. Мин үз һүземдә торамыл" дигән. "Буна ал һиңә ярты батшалыгым. Әгәр дә минең сибәр кызым һиңә охшаһа, уны ла үҙеңә алһаң була" дигән. Кыдыкайдың исеме Айһылыу икән ти. Шундай матур кыдыкай булган ул, батшаның кызы. Айһылыу менән Алпамышага туй яһагандар. Бөтә дөньядан үҙләренең дуҫ-иштәрен йыйгандар. Алпамышаның ата-әсәһен дә алып килгәндәр. Уларга айрым һарай бүләк иткәндәр ти. Буна шулай был туй айдан ашу дәвам иткән икән ти. Алпамыша батыр атына атланып ерак-ерак ердәргә һунар итәргә яраткан. Һәр вакыт һунардан кайтышлай бейек тау башына менеп ултыра, атын акланга ашарга ебәрә икән. Ә үзе шунда рәхәтләнеп ятып йоклап ала ти. Теге Кара батыр бул Алпамышаның артынан күзәтеп кенә йөри икән. Кайтканда Кара батыр үзенең кешеләренә әмер биргән. Алпамыша йоклаган ердә тәрән итеп соқыргадыгып дигән. 12 һыбайлы барып соқыргадгандар. Шуннан йоклап яткан Алпамышаны этәгәндәр дә усыргандар шул соқырга. Ә уның атын алып кайтып, таш һарайга бикләгәндәр. Кара батыр бөтә ердә мактанып йөргән. Янәһлә был дөньяла ул гына батыр. Бер вакыт Айһылыуның әхирәттәре яланга еләк киергә сыккандар. Еләк киеп йөрөйдәр икән. Бер вакыт ниндәйдер бәйет ишетеп калгандар. Озын сәсле, кара кашлы Айһылыуым бар микән? Ялы куйрыгы ергә тигән туры тылпарым бар микән? Дип йырлаган ди Алпамыша. Кыздар был тавышты юллап килгәндәр. Караһалар, соқырда Алпамыша батыр ята бит инде. Тиз генә йөгереп кайткандар да Айһылыуга буның турында әйткәндәр. Айһылыу йөгереп барып үзенең сәсен теге соқырга төшергән. Янәһле Алпамышаны сыгарырга маташкан. Килеп сыкмаган.
Шул вакыт Алпамыш Батыр минең тулпарымды алып килегез. Югыйһә харап булам дигән. Тулпар Алпамышаны барып коткарган. Алпамыша атына атланган да менә шундый шәп тулпарына мәл юламан. Шуннан Кара Батырга табан киткән. Кара Батыр үзенең солдаттарын тезеп кенә тора икән, Алпамыша Батыр сабып килеп тә еткән. «Я, Кара Батыр, әзерһеңме алышка? Әйдә» дигән. Мин һине яхшы итеп әзерләнгәс, көтеп тораһың икән дип уйлаһам, һин гаскәр менән каршы алаһың дигән Алпамыша. Кара Батыр юхаланып: «Эй, Алпамыша, ни арала кайтып еттең? Хәлдәрең нисе, кайдарда булдың?» дип һорашкан була ди. Солдаттар аптырап калган. Ысынында был Алпамышаның солдаттары бит инде. «Я, етер, һин минең баштан көлөргә уйлагайның, килеп сыкманы был эшең вәзирдәренә. Кара Батырды алыгыз да зинданга киретеп бикләп куйыгыз. Кәрәк сакта үзем сыгарырмын» ди. Алпамышаны һарайда бик яхшы итеп, куанып каршы алалар. Шул көндән алып, Алпамыша менән Айһылыу бик бәхетле гомер кисерәләр икән. Алпамыша әле булһа шулай батыр булып йөри ди. Буна шулай үткәндәрем. Һезгә әкият охшанымы? Окшаны! Вәт афариндар, һәр замандың үз батыры. Батырлык кылам дип әллә нинди мажаралар эзләп йөрмәгез. Акыллы кешегә батырлык адым һайын ул, тик уны күрә белергә генә кирәк. Кешеләргә игътибарлы, ата-әсәегезгә ярдәмсыл булыгыз. Олыларда олылагыз, кешеләрдә рәнҗетмәгез. Батырлыкта матурлык ди халык мәкале. Батыр да матур да булып үсегез. Бүгенгә әкият китабын ябайык. Һау булыгыз үскәндәрем. Һау булыгыз. Усрашканга тиклем, дуслар.